I la saŋ wo saŋ juuraroo i ka miŋ ke, i la ɲaatonkoolu minnu tombonta. Ɲinaŋ duŋ ne keta sanji 16 ti, i ye beŋo miŋ loo i ka a fo miŋ ye Eko Mansa. Ɲinaŋ duŋ i ɲaa be tilindi miŋ na wo leŋ ka a je ko duŋ ka kayiroo sabatindi, aniŋ fanaŋ ka dookuwo sotondi fandinkeelu le teema. I ko ɲiŋ duŋ be ke la i la hamoo ti miŋ ye a loŋ ko i be lafi la ka a sotondi a te mee la. Ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko leŋ Lieutenant Colonel Baboucarr Jarju, ate kumata ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo leŋ Chief of Defence Staff noomalankoo ti. A ko duŋ puru ye niisewoo soto, aniŋ fanaŋ ka dookuwo soto, feŋo miŋ foloo ɲanta wo leŋ kayiroo ti. A ko duŋ niŋ i ye a juubee ko banku jamaalu duŋ ye koleyaa kuwolu soto le politikoo fannaa la, anduŋ Gambia bankoo duŋ daa be wo bankoolu le kono. Bari niŋ i ye a juubee duŋ dookuwo te soto noo la kayiroo kooma. A ko duŋ i si ke ne moo ti miŋ ye a loŋ ko duŋ ite le naafuloo soto duniyaa bee kono, wala ye karaŋo ke ko Robert Mugabe. Bari duŋ, niŋ duŋ kayiroo maŋ sabati, ite duŋ la wo londoo niŋ i la kodi sotoo bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko duŋ i la feŋ kaŋo i te wo soto noo la. Farima Njai, miŋ ye a loŋ ko ate le Managing Director First Real Estate, ate duŋ ye kumandiroo ke taaliboolu la duŋ puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko duŋ i be dookuwo sotondi la i faŋ ma. A ko duŋ niŋ i ye a juubee mansakundaa ye bundaalu minnu yele puru ka suwandinkeelu maakoyi dookuwo la mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko duŋ ke, bari duŋ niŋ moolu ye katoo ke fandinkeelu dammaalu teema puru ka dookuwo sotondi i faŋ ma, a be ke la kuu le ti miŋ ye a loŋ ko duŋ a be maakoyiroo sotondi la le. A ko duŋ niŋ i ye a juubee ɲiŋ temboo duŋ dookuu dulaa jamaalu duŋ moolu be faariŋ jee le, anduŋ fanaŋ dookuwo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ siyaa Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Bari duŋ niŋ fandinkeelu loota ka dookuwo sotondi i faŋ ma, a be ke la kuu le ti miŋ ye a loŋ ko duŋ a be maakoyi la le. A ko duŋ fanaŋ niŋ i ye a juubee moo jamaa miŋ ye a loŋ ko le be university to duŋ, ɲanta ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko duŋ i be dookuwo sotondi la i faŋ ma le, anduŋ fanaŋ i ye moo ɲoolu maakoyi puru ka dookuwo sotondi i faŋ ma. Lamin Jiba miŋ ye a loŋ ko ate leŋ president ti Eko Mansa, ate kumata taaliboolu la ɲantoo ɲiŋ i la dookuwo kono. A ko duŋ niŋ i ye a juubee itolu le la ɲiŋ beŋolu loo le duŋ puru ka maakoyiroo ke karambuŋ to dindiŋolu la. A ko ɲiŋ temboo duŋ i ye buloo duŋ ɲoo to niŋ moolu miŋ ye a ko le mansakundaa dookuulaa niŋ kiliŋ kiliŋ dookuulaalu ti puru ka maakoyiroo ke karambuŋ to taaliboolu la puru ka i karandi dookuu ɲaa la, ɲiŋ kamma la i si parendi noo puru i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko duŋ i be dookuwo sotondi la i faŋ ma, wala fanaŋ i daa si ke moolu miŋ ye a loŋ ko duŋ i be dookuwo ɲini la, anduŋ niŋ i ye a soto duŋ i be a ke la ka a ɲaama. A ko duŋ niŋ i ye a juubee ɲiŋ duŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i jikita ko i be i la katoo daŋo bee ke la le puru ka a je ko duŋ ɲiŋ karambuŋ to taaliboolu duŋ i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko duŋ i be taa la puru ka i karandi dookuwo la, dookuu bundaa jamaalu kono, anduŋ fanaŋ i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ i be dookuwo sotondi la. A daa be i la juuraroolu kono duŋ, puru ka ŋatankuŋolu miŋ ye a loŋ ko le ka laa fandinkeelu teema, i ye ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko duŋ i ye a bondi, anduŋ fanaŋ itolu la beŋo fanaŋ i la koleyaa kuwolu ye ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko duŋ i be a kacaa la puru ka ɲaatoo taa yele a ye.